Askïkipan taqinitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Jichhürux Bolivia khaysa Francia, Orleans tuqin Senegal tamamp anataskani. Chika ur chikataniru aka anatawix Stade de la Source tuqin apasini. Khitinakas Bolivian anataw qallantapxaspa, arkunxa Carlos Lampe, ukat Diego Bejarano, Luis Haquim, Leonel Justiniano, Marcelo Martins, jupanakax niy jich anatapxaniwa. Ukat Senegal taman Sadio Mané, Edouard Mendy, Idrissa Gueye, Pape Sarr, jupanakax niy jich anatapxarakiniwa. Fecha FIFA utjipanx Barcelona taman pusi anatirinakapaw usuchjat uñjasipxi. Ronald Araujo jupax Uruguay tamamp Irán tamamp anatawinwa usuchjasi. Jules Koundé jupaxa Francia tamamp anatkasaw usuchjasiraki. Ukhamarakiw Memphis Depay ukat Frenkie de Jong jupanakax Holanda tamamp anatkas usuchjasipxi. Masurux Liga de las Naciones de la UEFA yant'äwinx walja anatawinakaw utjawayi. Ukhamasinx suma uñt'at tamanakxat uñakipt'añäni. Alemania tamax 1 gol ch'usaruwa Hungría tamamp atipjayasiwayi. Sapa golx Adam Szalai jupaw uchantawayi. Italia tamax 1 gol ch'usaruwa Inglaterra tamar atipawayi. Sapa golx Giacomo Raspadori jupaw uchantawayi. Ukat taqpach anatawinakat parlasinx akhamaw tukt'ayxapxi. Ukhamarakiw masurux amistosos internacionales anatawinakax utjawayi. Jichhaxa América tuqit tamanakxat uñakipt'añäni. Japón tamax 2 gol ch'usaruwa Estados Unidos tamar atipawayi. Daichi Kamada ukat Kaoru Mitoma jupanakawa golanak uchantawayapxi. Corea del Sur tamamp Costa Rica tamampix 2 golaruw purapt'awayapxi. Corea del Sur tamatakixa Hwang Hee-chan ukat Heung-min Son jupanakaw golanak uchantawayapxi. Costa Rica tamatakixa Jewison Benete jupaw paypach gol uchantawayi. Irán tamax 1 gol ch'usaruwa Uruguay tamar atipawayi. Sapa golxa Mehdi Taremi jupaw uchantawayi. Paraguay tamax 1 gol ch'usaruwa Emirados Árabes Unidos tamar atipawayi. Sapa golxa Fabián Balbuena jupaw uchantawayi. Qatar tamax 2 gol ch'usaruwa Canadá tamamp atipjayasiwayi. Cyle Larín ukat Jonathan David jupanakaw golanak uchantawayapxi. Arabia Saudita tamamp Ecuador tamampix 0 0ruwa purapt'awayapxi. Brasil tamax 3 gol ch'usaruwa Ghana tamar atipawayi. Marquinhos jupax 1 gol uchantawayi, ukat Richarlison jupaxa 2 gol uchantawayaraki. Marruecos tamax 2 gol ch'usaruwa Chile tamar atipawayi. Sofiane Boufal ukat Abdelhamid Sabiri jupanakaw golanak uchantawayapxi. Argentina tamax 3 gol ch'usaruwa Honduras tamar atipt'awayi. Lautaro Martínez jupax 1 gol uchantawayi, ukat Lionel Messi jupax 2 gol uchantawayaraki. Ukat taqpach anatawinakax akhamaw tukt'ayi. Jichhürutakix Liga de las Naciones de la UEFA yant'äwin walja anatawinakarakiw utji. Niyasa 9 alwaruw anatawinakax qallantani. Uñakipt'añäni. Ukat jichhürutakix amistosos internacionales anatawinakax utjarakiwa. Uñakipt'arakiñäni. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.